Ay ka neewo ka ka ga enrôler. Masha Allah, haŋ kaŋ ay di neewo ambassade, masha Allah, borey fatta. Paraît-il que boro boobo ka ga dira bumbo da avant que je n'arrive. La haŋ kaŋ ay go ŋwaaray borey ga, wayboro ga, alboro ga, zarma ga, fulan ga, balley ga, les Nigériens qui sont à la diaspora Bénin, i ma kookari ga fatta ga ka ga enrôler, i ma du ngey tirey. Parce que l'enrôlement manti politique no, bora bumbo se no. Bora ma ka ga enrôler, a ma du nga karto. To, ceeyaŋ fo dumi no ni ga te wayborey se, surtout wayborey? Wallahi, ceeyaŋ kaŋ ay ga te wayborey se, nga no ka ti ifo, i ma si goro fu ga ne, ha'a, iri si ga ka, politique senni no, ifo da ifo yaŋ, ce n'est pas la politique, manti politique no. Wo-ne tira, boro ma du nga tira sabbay se no bora ma fatta. Wayborey kaŋ go fu, kaŋ si ga faham, ay go ga araŋ ŋwaaray, araŋ ma kookari ga fatta, ga ka ga enrôler. Parce que araŋ Nigérien yaŋ kaŋ go diaspora, i ma bay kaŋ Nigérien yaŋ kaŋ go diaspora neeya. A se no i ka ga enrôlement te iri se. Da wa kookari ga fatta, wa si goro fu. Ay na araŋ suurandi no, wa suuru ga fatta. Ne négligez pas. To.